Yana bayatu mijje uminya. Kita ngana bune gasa na tagi gandan dunya inda na mejerene telga sidi. Ya wuro ja bune kita sidi sitan. Sitan mije pagugi o pakagu. A sitan na kallage hakman mejere pajiga mbugu de fakatu. Ka jappa mejere do o kalla adugen bunegi. Ka seratin dunya bugu de pakatu. Ka ganeyi mejere ariyeyi mbugu den attiga mejere. Ka bedaga moyo wo tab wo moto. Ka ganeyi mejere gomajo won sule adun digi jiga. Ka serati bugu de pakatu pakiti. Sitan kalla mongen akagi. Mejerene pajiga pakkaga baden ninsulo gandan aka. Gandan aka, ninsule yiga ntab yiga wole lagado. Ninsule yiga toujours gandan aka. Wo ninsule yiga ntab yiga pastu wulla jodo. Sitan gana ya arapa tu dan manti koraga gandan gerji. Mejere bata wolle ngara tilla. Jappa bas gano mbugu de pakatu. Ni jappa jiji mbugu yido woli tabiga do. Ni tabiga sitan bas mbonte ndante. Jande ni moto ni kolga bas ngakaji. Bune jappa mejere jo botu ngarde sitan do. Ka jappa mejere pajiga sasulun kalla. Bune kalla mije pagu kin cigati sitan wo mbugu de pakatu kullu. Ka jappa mejere pajiga wo ka jappa ngane yiga mbugu de pusatu kullu. Bune ille gerji luwa. Bune ganaje gara bata ta mejere pajiga ne jappiga. Luwana moyo diyo, tab diyo, motoka diyo. Luwana moyo diyo, wulloka diyo. Luwana do kagu do, o mejerene pakkaga ka diyo. Mejerene luwa pajiga lelaga. Mejerene sonde pajiga ne ganda kollen bune, baden nin kolon sulen bone, baden toni mote. Araden bune tilla wosu titaden sitando. Araden bune tilla gasutu. Sitan jappa mejere jo kolun bune do. Sitan gana je mo bata tata eppi ga mejere ne kol gan bune. Sitan jappa ngeppe ya mejere anita abbi ga bune. Isa namagen bune kasei ta Eliyana. Isa wonnati bugi de pakkatu de sitan jappa teppena. Isa gise mejerene sitan eppen. Ka be daga je gudra nita daro ngarde ngana bune. Ka kora ga ngara ngana bune da mangerji. Ne ganda de ngara ngana bune ni jekketi ara ngana sitan. Battan ni gane bugu de pakkatu de ni ganeti ngarde ngana sitan do. Woni la mejere ni jappa ni jekketi ara ngana sitan ta kolon ara ngana bune do sani. Jo jana bugi ngana sitan do. Ni gasak na ara ngana bune tilla gasutu. Sitan gasanta gi ngara ngana bune dantu do. Ti gasanta gi denga nan ni dangani dio jeni malko ko yani. Sitan kalla de jiga mejerene koma gani. Wo jeje na do. Sitan gasan kagi toni se to toni kole minya ka ti gana mbugu de dantu. Wo ti di ka battan komodi. Toni gana ni bugi ti di paji ga toujours ni laka wulle do wo ti laka toujours wulle do. Sitan gasanta gi to moyo ginna ganna sodaka. Ti a me dofe nama do mejerene gena na gi kortina moto. Sitan gasan bugu de fana bata wo ka gasan ka kallan eliji. Woni na ka gasan bugu ne fa ka gani bas. Ka jappa ka ta korgi ngarji de geji ndi bugu de pakka yani bas. Jande ni tabaga wontir salli ge jina dole ka ta alluro dati. Sita ngallo ha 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 wo kan ngefo wo kan gaso wa ngefo kalas. Wo kan gaso wa killa pakka go taki jajen bugu ne killa jen wuro. Wo kan efo go battan tokko killa wedo. Wo kin slogan dan tab jibal wo battan killa wedo. Baya tu sonde jekidna arangana sitan wo nyartina arangana bune. Don kote yinkida bune kariga de yana Adim ni jana Hawa. Kagani ngarji ga pusa ga bala bugu de pakkatu. O jande pani sitan kalla kole wode. Ni jeti bugu ngana sitan, wo ni jekketi bugu ngana bune. O bugu de pakkatu setta ganda ngatiga. Nandiya na, nandiga, nandiga na allika toujours pakkaga. Wale ne wolle bata bata ni nani pakkire bugu de fando ille gano bugu de pakkatu bas. Bune koji laje senta ka ganna kalla koji gane mejere. Kagi inta wode ga mejere paji ga asan ni gane bugu de pakkatu. Ille mi jepani mbas ge ariyen bune sindi nu. Bune ga se nu kagi killa kadu mapane fana pagu. Mapane pagu na mogi tokugi ta nta nyakko ngammi bata wo nguso ta daga mejere paji ga. Nu mejere ti paji ga ni ja, gana jado ni kota kita de. Wakitidi no gandanga si yiga kagi bugi tinna den a jigadi. Ka jana bugi ngana bune jekkin na bugi den dunya. Woni laga sene kalla bas woni ma pande ka ganda ganu go kitaji. Kana bale bale. Kita moni. Kana bale bale. Wani jekkin pakkan jigado. Wakitinna tapagina ngana bune na setta wonto wonto kullu. Wa kitini bune gana je, laje mejere paji ga, wala mejere, wala suyane manga, men mi jipet. Jana bugi de fage beni ganda gana ti njo je jiga fet. Wa kidda gana ti kita fage ti nuwe i mejere ti kullu ni tobe gandan toki jiga wo bune sidda ka golme ji bujiga. Wa kitini bune kote ɲa ko ratatatatak. Mejere paka wa kitinna ni bune, bune ganda ngomye wo ni ganda ngariya. Nte ni ganda ngomye jin bujin toku wo ni ganda luliyo. Nu, nu, bakka wo toku. Je ka do ara. Nu, bakka wara. Wa kitini nu tokke ji bakke ara do, a santunu bune wo siga. Bune ganda ɲa ko gan kide ganda nguso mejere ganda gore tare njedo ge jellangu. Wa kitinna mina tare ba, tare ba da manjodo jellanga ko a mitin. Wala mejere, wala suyane manga ne topa ganda tokuno pa japen mo tefet. Nu en mejere ti pa japen ni lande topa ganda batu ni langa jiga. Wosonde wa kitinna te ka mejere nde paka ga bata ti a wuro fet. Ne ta ɲama wo ne ta komo ka a ɲa fet. Ne gana ti bugu pa ja wo de paka de bune japa de pen ni gana ti. Ti a ni ganga bune bas komo gu. Ni jappa jimbu ngana bune do. Ganda nga tigana bongo ti a dugulo te ganda. Zunu ja gana je guma patu ndigi ya ni lambune. Wa bune nge na ketan pa ja pet ga mijo ja pa ja ngin na kasa. Wo ka je kimbu ne paka. Wo sonde ga batan bune sero mbugu de pakatu wala ti bugu de wuro de kasarti nuwe. Mejere ne paka na pa ja pet nkolo nga ka toujours. Amma bune inde ja arde fana de kata gulli gin mbugu de pakatu. Ti a nuwe na ni la tofe ngarde mba tofe nun ti bas woni gule. Isa Almasi kallange ge arjana gi. Isa kappa ɲe ita bugu de ndanga de ana ndobe ge ndambalya. Bune ka gi kanna non jugi wo jigana. Isa ka inu aragi, inu ngati mbugu de ta idda woni bedin ha sarmadan. Mi jopani te kole ngandi yimbune do ille ngara de geju. Tobna ngara de geju do ki denti wosiyo do. Berera ngati ngisa dento bugu de pakatu sado. Rizu japan atin wo ka japa kata toburo ganda. Wo kalla ko ite tope ingudra ido, wo killa ban bedi nga tombune. To killa ko japan bugu ngana bunono jande inkete imbune na kabeda wododo. Wa kitinna bujana diyo woso jo khalas tagergo. Isa nga so ka gi killa kolu woso go inu wonna godo. To ki japana bedeni atto sonde. Jeru bonte do tawa ki dem bonte ki mote na ma wonne. Doko wuro de jigan askare ge pagu sindi nama. Kapusa gu ngandi a mejere paji ga. Ganda ngol meji inda yi bulo metu de ka ɲamti wosugo. Jande fana nama duwe nsuyite inda yi moyo. Wo ka are ye bata ta inda yi dawa do. Jande fana ti bulede metu tagi in wonne mi joge tokke inda wogo. Kolo alli ngana Elize mi jongana bune alli ndaryu. Bune ngana Elize tokke kangano mbugi pageti. Minti gase bugi bata nama kolo alli ngana Elize. Elize sale bata mbuneji. Jande fana bune gasen Elize kagi nama ajiga gergo. Gase ge aga galu ganda mora ta dasin sidi moyejin kolo. Elize inda imije fana gita gane jinkita sindi Gerazi. Waki de nama setta lingana Elize, Elize liga Gerazi ta kolo ngaseji. Gerazi gase kagi galu ata dasin sidi ya moyogon jekogo. Waki tidi nama laji sen bata. Kaga se kagi inu banga gi sang ta dego pagu kalla ko i seydona. Ta bugure ta galo moro na moro bata alli gejju. O nama jappalawa alli gejji nka bineji. Ni askare ni nama gaseje. Ni gase na gi to Elize tinde kata gaso ye bugude pakkanna ti kitangane geti. Wo sonde de gaso bugude hayyin to ko hi gana do tamosa. Wa kitidi nama gale ganda moro ata dasin sidi moyeji koleje kaga. Wa kitidi kalayo alingana Elize tabiriji mapanega atigaiga. Tagane je pusa wo Elize senti. Gerazi jaje deji senti pireji mapanega tambiriji. Ati pakaga. Kagi, ina ko gampiri mapanega ati japa. Kabatinya ti bugi ngana bune da gase kagi zunub gonge fogo. Ka gore kole dob ganama wo nama yekete kagi bugi page ti pusa ti pasa. Gerazi gase kagi bugi page ti pusa. Wo, mejere seta ling ndeju, ndeju. Wo kaso nde ka tokko kin beri mapana cepte da nta kola beri gam musile. Wo nama je beri mapana bata de wolle de ka ketta garo. Wo Gerazi kole ga ndangeri yo ka mole mapana ni paji ga. Ka tege mapana te mi jodu ga do. Wo ka botinya ti bugi ngana bune de gase ta gi jokko ana zunub gonge fogo. Ba tidi ka kola tofa lingana Elize. Wo Elize katte kagi ajogo alansa. Gerazi laye kagi, o inu kola konje do inu toujours kagi. Elize kagi bune ga sawe je doge killa kole. Wo sondena zunub gonge fogo. Jidam nde gusa alingana na mare sonde tin e fo killa wo paja nan de pet. Wo Gerazi guze ngolma wo jidan e fa pageti. Bayatu, Mejerne bata depe bugi de pakkatu gandandulɲa kay wo mejere pajiga do. Ne ɲama je pajiga pen ni ndanga i do. En polisa ka epi mejerne pajiga ne daje mi jodo. Mejerne sina bata ndo kitini ndanga i wo ka ne pindo. Wo a na ka tekiren bune sonde ganda irati tangira na do ki demmote yana. Wa ki demmote na mi je pagi ti pe ndo pe ma pane ga kalla gane ti de wuro pet. Kalla bune ko ina wonna ti bugi de ki gane ti pagi ti dogo wuro me mi je wonna dogo. Bune ganda ira go ta killa kogo batin kolon ketti jinga fara. De ki gane ti bugi de pakkatu kullu. Kita ŋana bune tagi mi jege molan bugi ya pakka yana wala kalla do pati dangdo. Wo kitab tagi mi jege gase bugi ji wo ka jekken na ya bune ka gafire. Wa a na ka tekiren to ki jekken bugi ne pakke jekken na bune ka nje kogoni. Wo tani jekkan damma wo kiddani mote bune na ille ni nange fogo bas. Bune jappa jo motun pakkango do wo kisan kalla. Jappa ngasi jin mbugi de mi jogen sule jin dunya do ko wuro. Do ko sule yite kalla pusagu. Mejere paji ga jap ga nji mbugi de gejji kalla gase bugi de idda bas. Mi joka na gudra ite a gudra ngana bune. Jande pana ka jalan atti sitti ga mi joge itti duwe do o itti bakke. Jande pana ka dawe mejere kurne moye jiga neta jidam. Toke ka gizan mejere ne sitan kijiga. Moye pagi pet ka gisati. Jande pana ka bedeje haya mi joge moto moto inde japudu. Mi joka na magi. Isa Almasigi ka non jimbunegi. Isa gane bugi de pakkatu a tapanindo. Mejere ni jappa ka joga ni pusa do ni jappi ga do. Jande pana ne ebga ni kore ga ngandi jinde jiga ga sindi plat. Ni gase je komo bata nkiji. O Pilat duwe mbugi ji paji ga o ka do bugi de pakkatu nkiji do. Jande pana Pilat kora gi mejere ka ngandi ga o gasa kagi inu do ma pana paninte bugi de pakkatu nkiji wonta ganga tala mi joga gi. Woni mejere na paja pen ni liye na ille diga na bas. Pagi jiga ariya je o ka pilgana ganna ma pana gini la jappa. Min ni jappa gata ni gani jakwa taji min kiji. Wani luliye ha ha na duga na muniyana. Ni gomaga woni tupe ŋitti. Ni pilga woni degalo a ŋitti. Ni kelen atti mbendi mponte. Waki deni degana paja pe luliye na ha ha to killa na mangana bunegi na jangu. Kela ga mejerni sina wo killa kogo na talansa. Kalla Isa koy tekke yi kan jango wo ka jappa ta jango do ashanshunu ta bugi ji tekkiren pas. Ka mberagati koju ta mejeratu. Mi je koy tekke yi pirati do wo inu bira ta mejeratu. O kidde ka tam motuna ka luliye ka gasen bune ka bune gafir mejerini asanni wonne ma pan geni gangado. Wa kittidi ta moteji. Wa kidde moteji mijiri sule sa subbu bala mijiri. Wa kitti damman kida ka segmey. Wa ki segmejin kida na mejerine kumbo ka gusa ta damman ni nawta naw. Mi je pana pagu mballi jiga kalla duwe mbugi tiri pageti. O ka gasa gaje iddete inna nama kanna nama ngana bunegi. Ba tidi ni pida kumbaga. Woni ariya tan ni tagasa nagi ana mejerta sa pigani ta ni pida nyama. Nkolki yi ni jela dugulo pagu. Askariya sule do siga do so kolki ji mbonte ndante. Nja subu melikat sa dungula ga dugulo ga nkolki. Na askariya galen kidati anta mote moto. Wo Isa gusen kolki ji ti akata mota do. O ga ŋitti. Ka gusay sulen ŋa iti pajiga. Ka sulan kidan nilla ja 40. Ko ba tidi ka taden bune ta kolon debe indiji. Nge ka Isa aɲaji luwan bune. Tekke ji ka japa mejerati pajiga nen kalla. Kalla pide ti tabiyana ta gisena zunubiyana. Ka bata mi jopanin do de ga japa ajigan kalla ŋara pusa. Isa koji kalla ajiga ta pide jiga mejerati baden. O killa baju ki baji gisani. Ki wonta ta kolon Isa ta ka ajiga sani. Kalli janda paya mejerine jappi ga do. Ka mi jo dogi to ki jappa jin bungana bune do. Killa jappa gona muso nden Isa. Jappa ndi sokka bay sani. Ki jappi ga bago do sani. Ka jappa go bata killa jo bati ga do. Mijje, miɲa, nandi, jana. Inda ju bugude pusatu ŋana bune. Bune kagi inda ji geraya bata ta mejere pajiga, wo ka ka jappa mejere pajiga kul sulun kalla. Bune kalla mije pagu gen kijigan pajiga moniya. Gudra pageti dege jidi. Ris pageti dege jidi. Ka wonnati bugi pageti. Ka epeti bugi jin atti bongo. Mejere pajiga ta ndollon kida nsali jigeji. Bune jekkati bugi yido mi jege pana do. To njappanan kolo ŋana bune, to kenan kole na ti an jappana do. Bune gasa na je bugiden araden kore na geji. Ti a nan duniya kawna to mi je pagil wellogona, ki ley pusa, ki isa pusa da ki kole dobga. A san kita be geji. To moni welle go ki kole mappana ge pakka gun sugo moni lele do. Ka jappa go ki jokol debe. Wa bune ka tekire. Bune ga sena ka gi tonkol ga nan arji nkol nan a tapusan. Isa jande pana ka gaseti bugu de mije pawu. Mije pawu ka gi gana jo ommo de ngana nonji. Wo ka welle mejerne paji ga ne telga ta ajon ti sidi geji. Wo ni mejerne telga ni jappi ga do wo senti ga ajo. Ka mejerne ka welle ni la ni sa do kalla ge pawu kalla jisen. Kala wo kalla ge pawu kalla na len askariyati ta kolen diji ga paji ga. Ba senti ga ajo kalla je mejerati ta kola welle ga masakin ya paji ga. Wo ka jappa mejerne kalla ga inna ni jo sama pane pakka godo. Kalla koji gora ga je lubas bata. Wo mejerne tope na millati ne ka gorni lana getan topona ka gisan liati mballi wo ka beren liane ge jine pusaga. Min mejere tope paji ga na kalla mon ka seta tope nilla. Wo ka duwen paji ga. Wo ka duwen tena ka do aji mije pani ndigi jiga kalla lo yane mondo. Kalla mije koji na ka duwen liati na ka te pusaga ta kolon duwe jimmon. Wo ka mon koji kette ga kagi tamo sento lilli ane pusaga. Wo ka mije koji toke ka bukeru. Wo mon welle mejerati ta ebeji mije ka woneji won jibeji wure. Wo Isa gasa na bugitinna ta a na kaw tekke nan kole na ngandi jimbune tekirendo. Toke nan kole ngandi jimbune nga tane pakkaga do. Bune jappa in mijege nga ti pakkaga ngandi jido. Toke na ngisse na sujana mi atiyana toke ngissana do. Isa kalla non jimbune kalla toke ngisse ya ngatiyana. Kalla Isa kalla mije pusagu da ka jekketi koji ka mote ta aya na mijerne pakkagana. Bariji issejo ta uplo ngatiya. To aya na abigana Isa kalla ti adijana kalla ta bariji ka issen atiyana. To njappa nan kolga ngana bune ana kallina liane poraga. Liate ne poraga ni bune jappa na mejino nde dunya ndoje gana diana na den bune. Diana den jappati na tangandi jin bune na bune jappa pageti pet ngarjiti. Fikri ana kaw bune jappati ngargeti bas nde ngargeji. Mpakirna batta ngarde dunya do. Bugi ana kaw jappa ngargeti tilleli jimbune. Ana mejere jo ariyana mejere do o ngari nambune. Ngareji nambune bugeti pani jo ngare na ngarde dunya do. Baya tu ni la jappa njekke yang atinta Isa ta sullo ganda do sani. Ka jappa ngise yiga mapannen atin paji ga pakka ga o kan beriji mapanne pusaga. Ka jappa beriji mapanne pusaga damma kata kor gilo ageji. To ki jappa ga Isa do bune ka jappa godo. To killa kogo de ki pakkire kiya killa pusa uta kolon gandi jimbune ki bote. To ki mote kolen gandi jimbune, bune te kinketta go mejerne ki gana tingandi ga do. Wo ka nduwe jiga ngatto bas. To ke na mole na bugi paninte ngandi jimbune do kalla wonna ti bugi pageti. To atiyana pusa ga do kangise na muli jimballi. Kita wana bune ga sena tagi kalla ga Amina yengana Isa kalla inda Yahaya Sarmadan. Ni la paji ni jappi ga Isa ta kolon bune. Mije fana pagu inde nandi sidi. Jande fana non jege dangu ga gase ga abba be dawti bujaju. Njappa kolga wosugo asan ganda ngon mana inu le lawdo. Kole tinna kole ngandiya kola wosugo. Ndoda kole wosugo tinna ko kole ta kata bale mballite. Waki tinna abba ti ka bata asan inde ji gurus bata. Waki tinna ka raggan abba ti bata ka bede bata tinna gurjina paja pet ga tidanga pet. Waki de kalla kama pana wulla ngatina ndar jiga tillana miga se tafet. Ka ɲare je kita me mi je beredo. Abba ti paja pet kola je kata ma pana pani ndiyo. Kala leti bas ka sule ti a negi te ma pana pani kadiyo. Waki tinna mi je pani sey deb ga ka killa kol asiba kinziriya. Kalla mala ko yitene sogoñ ka dega. Mi dega damman ka balen balli da waki tidda ka lawe bay ganda kisan me jirati ni sidi. Kagi a inna degi sidi ma pana bata geta tiwo inu kaye ganda moten ballimmi. Me jirata gana jigan kita ka bata batan gita tiga bata. Inu njugo sonde won kol ga ngabbeji ngara ngana diju. Wo inu kol ngaseji inu ngasina abba inu man la gane pakina ngando gergo o ngandi jimbune pet. Inu ngase ina jowe lunu tey batan nongo do je kunu sulu ngando go tey ti abulo. Waki tiri ta jogeji ka abba ta ara ngana deji. Waki deya ganda kolga ka into wosugo tey ka tirse ngerji ga dejina duwa duwa wonna. Ama dejina itti ngara bas ka ille nonji aji ga bas. Waki daga do nonji na ka gore ta kole ngepeji. Deji lule ka nonju nonju ka na killagi iddasa. Ama nonji koji gase kagi abba inna gane bugude pakkatu wala ngando gergo wo ngandi jimbune pet. Njappa te jo wellun nongo do wellun te a bulle ne pan sina ngandugo. Ama deji jawala jiga bugi do kagi wella mejerene silen kalla ka sarna pempe ilani pusaga nonju. Ɲare na ɲarwa ɲare ilani pusaga wodda na sodaka pagu ta nonju. Ba jana fe ngano nan itta non juda ba e jidi. Wurre ka moten balli, wo sonde ka lawe sokka. Mi je wurre botogi, wo sonde ka settan ganduju. Mejerene gandi ya paja pelle la ga fetta ajeji. Kalla Isa koji gasa na bugu tinna, ja tinna ta, talanda bune jappa na ayana. Ayana paja na bad wuro nan ngara nan gandi yimbune mballi ta ka nama ka kollo wosugo ngandi yindi. Ngane na bugu de atti ya na jappa bas wala njati na bugu ngana bune do. Tate bas bune ka jekka ya na mballi wo sonda na ka paka ya na tate. Sonda na ka tekren to mapana go de na mejerde ka jappa go do. Bune koji ka jappa ya na tekren do ko wuro ta ka mijo ka irigi nonji tekren. Bune jappa mbiri ya na mapana pusa fetta ngandi yigeji. Ana ka sonde ngariye na talawo ngandi yimbune na pet ke ngane na bugu de pakatu. Ngariye na ta bune len danga be mije gane bugu de pakatu pet. Iddate bayatu tilamala gasi te talawo ngandi yimbune. Bayatu na fa ya fen gasuna ana balena. Amma bune jappa bugu de ngane na pusa na mbire ti na pet. Mande pusa na mo kagi nga na bugu na ngane na pakatu ngandi yo bune ka nga frena. Ka jappa nje kin na arde dunya fa gati wallaw na ngarde ngana bune. Iddate bayatu tollaw na ngana bune do bugu de fana inta defro na gafara diyo. Sonde ana gandan sula na dando battan ton lawa na ngana bune do baden do fana pakina. Amma to killa neta mi jota dimme jere gane bugu pakkatu ka bune jappa go bas kaki bede na atto. Kalla mala jappa mbilo go mala tegin jappa ngaru mi jongana bunegi. Tiya kalla Isa koji gase kagi mi je se ke juna wala ngisra gi wure do.